Хайырлы сабалар, достlar. Селям алейкум, arkadaşlar. Эбет, достlar, не айет, яйнымызны кейне мен Фериде ве достым Афизиялы барамыз. Фериде, сен не айет дедін программамыны пек беклейсін мі? Эбет, ве бүгін біздің программамызда чеберелчиклер, луғачық, ондан да башқа, балдан да дітсенем верім мерақлы левхалар олacak. Яйнымызны есе тұшынчы тарзы рубрикасы ача. Полиция, пожарная, учитель, строитель, стоматолог. Это все нужно для профессии, чтобы помогать людям. Дядя, мен баланың улицедем. Я хочу пожарным, потому что он тусит огонь и помогает людям. Доктор, потому что он лечит людей. Учитель. Почему? Он учит всех. Он учит всех людей, которые должны быть умные. Все профессии самые важные. Полиция. Потому что он ловит преступников и сажает их в тюрьму и делает жизнь доброй. Оджа. Нечем. Это просто Оджа учит детей. Пожарный, доктор, стоматолог. Полиция и МЧС. Потому что если случится пожар, может все сгореть. Пожарный. И полиция. Почему? Потому что полиция ловит преступников и ловит разных ворисов. А пожарные тусят пожар, если кто-то не знает правила пожара. Фериде, есен бүгін насылыр тантаналысын? Мен эфирге чыққанымызға пек қуанам, чүнкі яйнымызды бекледім. Аферсына, есен асылында сабырлы қыз шықсын, яда жоқ. Мен әлбетті сабырлым, ама бір шей yapmaға істесем, пек кедерленем. Сен шымдың түчлан, кел башта рубрикамызды бақайық, сон девам етерік. Привет, друзья! А мы снова с вами в развлекательно-научном музее Знаниум. Продолжаем знакомиться с занимательной физикой. Посмотрите, у меня есть вот такая вот чаша. Но для начала легенда. Однажды, давно-давно в Китае, один богач решил взять себе помощника и отправил объявление по городу, что я ищу себе самого умного помощника. И пришел к нему бедняк и говорит: вот, богач, я готов быть твоим помощником. Богач рассмеялся и сказал: разве может бедняк быть умным? Но бедняк был очень настойчив. Тогда богач ему и говорит: вот тебе чаша, я в ней руки мою перед обедом. Закипятишь в этой чаше воду голыми руками, получишь эту должность. Вы не поверите, у бедняка, конечно же, это получилось, потому что он и вправду был очень умный и знал законы физики, даже когда физику еще не придумали. Давайте посмотрим, как же у него это получилось. Для того, чтобы закипятить воду в нашей чаше, нам с вами нужно намочить ручки и потереть ушки нашей чаши. Посмотрите, как вода начинает выскакивать из нашей чаши. Она что там, и вправду закипела? Нет, конечно, вода в нашей чаше не закипела. У нас с вами сработал резонанс. Что же это значит? Когда мы трем наши ушки, они начинают вибрировать. Вибрация с ушек проходит по ушкам, опускается к стеночкам. Стеночка вибрирует и отталкивает нашу воду. Мелкие-мелкие вибрации, и поэтому и капельки у нас получаются мелкие-мелкие. Кстати, называется такой эффект стоячая волна. Вот так вот наш бедняк, зная про такой вот резонанс, обманул богача и стал его помощником. Потому что он был умненький, и вы будьте умненькими, ребят. А на этом мы с вами прощаемся. Пока-пока! Ясен Афизия сабырлы, яда сабырсызсың.
Мен да аңламадым, ләкин чоқшаге сабырым ете. Ясене ақта айтасын, Афизе. Mesela өз элерменен bir şey ясамақ istesem, сабырланып япам. Ойле олса, кел шымды сабырлы чеберелчиклерімізні бақайық. Привет, ребята! С вами снова рубрика Чебер Эль Чиклер. И сегодня мы сделаем вкусный, ароматный, но совсем не калорийный десерт – мыло в форме пирожного. Напоминаю, что мы находимся в научно-развлекательном центре для всей семьи «Знаниум». Дома у каждого найдутся силиконовые формы для кексов, для льда. Все они нам сегодня пригодятся. В микроволновке растапливаем мыльную основу, добавляем красители и заливаем наши формочки. Заливаем наши формочки. Оставляем до полного застывания, а пока займемся изготовлением мыла. В растопленную белую мыльную основу добавляем эфирные масла, красители и ароматизаторы. Второй слой оставим белым, добавим в него только ароматизатор и масло. Форму с мылом отставляем до полного застывания, а пока извлекем декор из формочек. Третий слой у нас будет прозрачный. Добавляем в него 3 капли красного красителя и перемешиваем. Вливаем наше мыло в форму и сразу укладываем декор. Вынимаем мыло из формы. Вот такое красивое и необычное мыло у нас получилось. Пришло время прощаться. Творите с нами и не переключайтесь. Көрішкенше! Көргеніміз кебі өз элерінен бір şey ясамақ үшін сабыр керек. Афизе, сен дедің, сен ел yapmalarda сабырлысың. Енеге сабырын етмей. Әлбетте дерз бақмаған. О, мен білесем, бір бала сенен разы олacak. Мен бұнда еминім. Мен де непетекілікқамызда еминім. Merhaba dostlar, bahar kelganini bizde elimizga qazma aletlerini aldık. Semidishlerimiz bir şeyler saçkanda bizde artta kalmayıq dedik ve çiçekler saçacak olduk. Havalar da pek kızmadı. Onun için bazı çiçeklerini urluk şeklinde sepeyik. Eğer bundaki fotoğrafa baksa, bilbir çiçekler osmak gerek. Тамырлы çiçeklerimizni ise ekence çerepçikке saçmağa mümkün.
бір şeyler seçmağa pek sevim ve çiçekler benim ayrı sevgim. Dostlar, geliniz bar işlerini birlikte başlayık. Бақса, Физе, я сен дәрслеріні yapмаға sevмейсің, я да сенің сабырын етмей. Yok, мен мектептің дәрслеріні sevем. Ой, ойле олса яқшы, ama мен тап шаштым. Неден шаштың? Мен білем, сен мектепте яқшы оқисың. Ve onun үшін сен насыл дәрслеріні sevмейсің деп тұшындым. Yok, сен қасевет етме, балаларым яқшы. Ойле олса, кел раатлық, нен бізім не беті келеп қамызны бақайық. Selam aleykum, efirde haberçikler rubrikası. Stüdiyada men Ayşe ve kardeşim Elmas çalışamız. Lezzetli haberlerden başlayımız. Avustralya'da 120 yıllık şokolad tapılgan. Ona kitapxane kadimleri rast kelgenler. Şokolad demir bir kutuda falga kağıtına sarılı tura eken. Bu lezzetli şeyinin sahibi Arbi muhbir olgan. Herhalde o adam şokoladını nasıldır cenk vakitinde elde etken. Ama ne için aşamagan eken? Yazık ki bu sualge cevabımız yok. Belli olgan gibi şokolad da 4000 yıl evvelsi peyda oldu ve o vakitleri o pek acı eken. Lakin bizim günümüzde şokoladının da pek çok lezzetleri var. O keyif kotarıcı ve faydalı ama unutmayın şokoladını çok aşamağa olmaz. Bugün bu haberlerin hepsiydi. Gelecek yayınlarımızı kaçırmanız. Білесме, Фериде, мектеп işlerinde sabır pek mühim. Evet, sabır her yerde gerek. Mesela bizge şiir yollagan balalar, onların sabırsızlığını ezberleyler. Нам беда пекче пиравтым насик ветер пер. Сабайрде утурса пирдит софра толата. Hafize, yayının sonunda benim sabırsızlığım geçti galiba. Evet, çünkü sen öz işini beğenip yapasın. Elbet işimni beğenip ve onu sevip yapam. Seyircilerimiz ise yayınımızını beğenip bakalar. Yaxşı sözler ve bu yaxşı noktada luğatçığımızını bakayıq. Selam aleykum, benim sevimli balacıklarım. Siz ana tilimizni da yaxşı bilmege hazırsınızmı? Kelin o zaman bugünkü programda yanğıragan sözlerini tekrarlayık. Yangın söndürücü, пожарный. Polis, полицейский. Arbi muhbir, военный корреспондент. Sabırlı, терпеливый. Куречек, лопатка. Казмак, копать. Урлук, семена. Череп, горшок. Топрак, почва, грунт. Тамыр, корень. Acı, горький. Балачықлар, bu sözlerini birkaç kere tekrarlasanız, olar mutlaka sizin aklınızda kalır. Men ise sizlerden sağlıklaşam. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmanız ve ana tilimizni güzel biliniz. Şimdi ise dostlar, men sabırsızlıqla konkursumuz haqida hatırlatam. Vay Fize, sen de sabırsızlanasın mı yoksa? Gördün, bu benzuğa geçkende men de sabıraqta unuttum. Aydı, bir şey olmaz. En esası sen konkursumuzni hatırladın. Evet, biz yanımızda yarışımızdan başladık. Hazırlanınız ve bizim konkursumuzda iştirak ediniz. Biz ise Nepet Kalifhamızda hazırlanmağa ketemiz. Görüşkence!